Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровс туьйсучу кхерамашна Германерчу Ӏедалхойн реакци, Соьлжа-ГӀалахь дӀахьош болу къоман гулам, таӀзарш дарна гӀуллакх гӀаттор 13-гӀа тӀе ца эцар, Францин цӀарах лечу нохчийн латархойн дашо медалш. Цу дерригенах лаьцна ю Маршо радион кхоалгӀа подкаст. И дӀахьош верг ву со, Эрсно Казбек. Маршалла ду шуьга. Советийн эскарш малхбалехьарчу Германера арадахар гӀалат ду аьллачу Кадыровн дешнаш Берлино агресси лерира. И тайпа дӀахьедар Нохчийчоьнан куьйгалхочо дира бутт сов хьалха ша пропагандист йолчу Скабеева Ольгица динчу къамелехь. Хиллачу ГДР-ан латтанаш схьадаха деза вай аьлла дӀакхайкхира цо. Амма билгал ца даьккхира и дан дезар шена муха го. Ну, Горбачёв или кто там. Горбачёв вара те я мила вара те вай эскарш цигара арадаьхнарг? КӀиллош санна таӀзар дан дезара царна тӀехь. Ткъа эскарш цигахь дита дезара, шайн меттиг вукхарна хаийта. Вай цига юхадерза деза, и вай латта ду. Цу хенахь хиллачу Ӏедало харц бина сацам хийцо беза. Ошибочное, так скажем, решение тогдашнего руководства нужно поменять. Скабеевас Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнца йина интервью гӀуран беттан 13-чохь алаелира. Амма юьхьанца Германин Ӏедалхоша хӀумма а ца олуш йитира. Царна и ца гуш йиснийла тӀаьхьо хиира Штрак Циммерман Мари-Агнессана динчу къамелаца. Бундестаган тӀеман дуьхьалонан комитетан хьалханча, ООН-ан парламентан ассамблеян декъашхо йолчу Штрак Циммермана шен НЦЦ гӀирсаца хиллачу къамелехь элира, регионан куьйгалхочо дийцинарш немцойн махкан оккупацин кхерамаш дийцар санна тӀеэцна ша. Оьрсийчоь 2022 шарахь Украине чугӀоьртуш кхета дезара тхо, и чугӀортар тхайна а тӀедоьгӀна хиларх, оьрсийн агресси тхуна а кхераме юйла. Оьрсийн танкаш даьхьна Берлин аьлла йозанаш ма дара, ткъа Москван муьтӀахь волчу Нохчийчоьнан куьйгалхочо мохь беттачу малхбалехьара Германис схьаяккха еза вай бехира. Цхьа жима истори дагайоуьйту вай. 1998 шарахь малхбалерчу Германера советийн эскарш арадаьхнарг СССР-ан президент Михаил Горбачев вара Берлинан пенхарцаза бинчу сацамца. ТӀаьхьарчу эскарша 1994 шарахь йитира ГДР. Совет Ӏедал доьхнадаьллера, ткъа Оьрсийчоьнан керла президент Борис Ельцин хӀоьттира. Амма эскарца долу хьал цуьнан дехьа-сехьа дахар цул тӀаьхьа деха нислуш лаьттира, Владимир Путин шолгӀа президент хаьржина 40 шаре кхаччалц. Кадыровх дерг аьлча, дуьххьара дац цо и тайпа кхерамаш Европерчу пачхьалкхашна тийсар. Оьрсийчоь Украине чугӀоьртучхьана волавелла. Масала, чиллан баттахь Польшин демилитаризаци ян еза бехира цо. Амма Нохчийчохь шен долу кхачамбацарш республикан куьйгалхочо тергалдеш дац. Иштта зазадоккху беттан 18-чохь адамийн бакъонаш ларъярхойн Мемориал центро дийцира регионерчу полицин декъехь ши стаг кхалхарх. Буьйцуш берш 31 шо долу Духаев Гилани, 29 шо долу Гатаев Ахьмад вара. Ший бакъонаш ларъярхойн хааршца дӀадаханчу шеран чаккхенгахь Ӏедалан белхахоша лачкъийна дӀавигира. Ший и ца девзаш бахьанашца кхелхина а ву. ТӀаьхьо и шиъ церан гергарчаьрга дӀавелира, амма тезеташ хӀиттор Ӏедалхоша дихкира. Нохчийчохь адамийн бакъонаш эшоран рогӀера масалш Кадыровс комментареш ца еш дитира. Соьлжа-ГӀаларчу Колизей спортан холлехь дӀахьош бу, цара шаьш ма-аллара, Нохчийн Республикан гулам, республикан конституци тӀелацарна 20 шо кхочуш вовшахтоьхна. Гуламехь дакъалоцуш 1000 сов делегат ву. Уьш бу юкъараллин цхьаьнакхетараллин, муниципалитетан векалш. Билгалъяьккхинчу 2023 шарахь дӀаяьхьначу къоман референдумехь бозуш боцу тергамчаш бацара. Амма референдуман ду бохуш жамӀашна аьлча, 96 вахархочо Нохчийчоь Оьрсийчоьнна чу йогӀуш хила лаьа шайна аьлла кхаж тесира. Гулам дӀахӀоттинчул тӀаьхьа нохчийн къоман съездан хьалханча Кадыров Рамзан хаьржира. Цу гуламера дукхачу спикерша меттигерчу хаамийн политикан нормативашца дуьйцу Кадыров Ахьмада Нохчийчохь низам меттахӀоттарх, цо динарг шайна деза хиларх. Дагадоуьйту вай, чиллан беттан юккъехь Нохчийчоьнан куьйгалхочунна къоман да аьлла цӀе елира, цкъа конституцехь бан боху хийцамаш а бина. Цу баттахь елира цунна дуьххьарлера нохчийн турпалхо цӀе. И мидал хьалхо цо ша шен сацамца елла магийначарех яра. Дерриге а лерча, Кадыровн 30 сов Ӏедална совгӀат, мидал ю. Нохчийчоьнан куьйгаллехь ву Кадыров 2007 шарера дуьйна схьа. ХӀетахь дуьйна масийттаза бехке вира иза адамийн бакъонаш эшорна, цунна луьйш берш лечкъорна, байарна жоьпалла политикан тӀе а дуьллуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочунна дуьхьал санкцеш яьхна Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа, Евроберто. Оьрсийчоь шуьйрачу тӀамца Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа Кадыров уггар коьрта тӀеман пропагандист хилира. Регионан урхалхочо кест-кеста дӀахьедора йолахой тӀам тӀехь ийсорах, кхерамаш туьйсура президент Зеленский Владимирна. Цул совнах Оьрсийчоьно зарратан герзах пайда эцар даларх хьахийра цо. Соьлжа-ГӀалин Старопромыслан кӀоштан кхело низамца догӀуш лаьрра, полисхо шена тӀехь ницкъ бина аьлла нохчийн актёро Дебишев Тимура дина дӀахьедарна тӀехула гӀуллакх доло дуьхьал хилар. 13-зза дуьхьало еш сацам бинера талламхоша. Ӏазапашна дуьхьало латто команда гӀиртира и сацам къийса. Кавказ.Реалии сайте бакъонашларъярхоша дийцина ма-хиллара, ницкъ беш, хӀуманаш лечкъош, полисхой шайн бакъонел совбовларна тӀехула луьсташ бара и латкъам Нохчийчухула йолчу талламан комитетан урхаллин вуно ладаме долу гӀуллакхаш талларехула долчу декъан талламхочо Абдулхаджиевс. Цо рогӀера дуьхьало йира гӀуллакх доло, тӀаккха цунна латкъам бира кӀоштарчу кхелехь. Таллам ледара хиларх лаьцна долчу хеттаршна тидам ца бина Соьлжа-ГӀалин Старопромыслан кхело. Талламхочун сацам оцу кепара низамехь а лаьрра. Ӏазапашна дуьхьало латторан команда и сацам апелляцехь къовса дагахь ю. 2018-чу шеран лахьан баттахь Соьлжа-ГӀалачу Ленинан кӀоштарчу полицин декъехь гӀело йина шена аьлла, Ӏазапашна дуьхьало латточу тобане арз дира Дебишев Тимура. Наркотикаш юхкуш цхьана йоӀан телефон чохь цуьнан номер карийна аьлла валийра цига. Дебишевс дийцарехь, полисхоша тоьгаца таӀзар дира цунна, корта пенах а биттира, са а докъийра, сийсазлонаш а лелийра, шайх цхьаъ гехь лелавойтуш, наркотикаш лелочу нехан цӀераш схьайийца бохуш. Чеккхенгехь хаза хаамаш буьйцу вай. Европан кегийрхошлахь хиллачу латаран чемпионатехь Францин цӀарах леттачу ялх нохчех шиммо дашо медалш яьхна. Кхул хьалха хиллачу подкастехь дийцира вай цу кегийрхоша къийсамашкахь дакъалацарх, церан Европе бахкаран бахьанех. Масала, юниоршлахь Европан, дуьненан чемпион Магомадов РахӀиман доьзал ЦӀера Гуьмсера бу. Цуьнан 4 шо долуш дӀабахана церан доьзал оцу пачхьалкхе. Оцу хенахь Нохчийчохь дӀахьош тӀом бара Оьрсийчоьно контртерроран операци олу. Верриг Нохчийчуьра ши тӀом бахьана долуш бӀеннаш эзарнашкахь нах дӀабахана. Румынехь дӀаяьхьначу чемпионатехь дашо медалш яьхира Арсамирзуев Хьамзата, Магомадов РахӀима. Хьалхарниг 65 кийли кхаччалц йолчу категорехь леташ вара. Финалехь цуьнца лата билгалваьккхина волу Азербайджанера Бабадзе Рашид лазийна ша аьлла юкъаравелира. ШолгӀа деши Магомадов РахӀима схьаийцира 86 кийли кхаччалц. Финалехь цо Эрмалочуьра Князь Ибаян эшийра. Украинерчу латархочуьнца тӀаьххьара тасавеллачу Висханов Ӏадлана 92 кийли кхаччалц борзан медаль яьккхира. ТӀаьххьара цуьнца леттарг вара украинхо Роман Ричко. Францера нохчий боцчеран а хилира цигахь аьтто. Европерчу кхечу пачхьалкхашкара лата баьхкинера Данера Бисултанов Турпал-Ӏела, греко-римхойн латарехь дато медаль яьккхира цо. ТӀаккха Польшера Салимов Майрбек, Германера Накаев Дениса борз даьхьира. Цу тӀехь къамел чекхдолу. Аша ладуьйгӀира Маршо радион кхоалгӀачу подкасте. ХӀиттае лайкаш, язъе комментареш. Уьш тхуна ладаме ю. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла!